ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pero wala yung man di sa ako bagdita na. An-anuam ti sako bag unyo kanakaw. Ay nawaw. Sa dino kumabay ti taduma ang papanak nanang. Agudong ka. Awanan ta bastuta. Adda kwartam aya. Adda nanang. Nagsweldo ka iti online at trabahom nga ibagbagam kanya? Uy nanang. Manuti kwartam ngay. Amangan nukurang day tatanayunak. Ay nawaw. Saan nanang? Ato ti kwartak ita. Amala. No di mo kayat anayunak. Si kangarod ti makamo. Wen. Adda igatang ko nanang. Agrubwat kangaruden tapno di ka marabyan. Agan-anad ka anak ko. No anya ti umanayan ti budget. Isulaeng ti gatangaw. Naimbag nga aldaw mo, Mari Adela. Kasta mekeng ka Mariwilda, anya ti gagaram. Kaya't kulaeng ti makiistoryaken ka, Maray. Nabayag mo't idinaudi ang nagsarita ta. Sapay adalakad ko ita maray. Ay nawaw, rong timingak mo't gayam, Maray. Talaga arong timing ka maray. Agudungak ita, si Kangay. Ni unyok tinakitsinda ita, Maray. Ni Unyok. Ita man pa'y maray. Oray siyak nga rod, Maray. Mas daawak ta isumutan tinagboluntaryaw. Pagtrab-trabahuan na ngaminan maray. Online, Maray. Jakla sinaludsod noan niya ti trabaho na. Basta online ko na namot. Dakkel siguro ti suswildon na maray. Siguro, Maray. Mala, agsagana ka nga ruden no agudong ka. Inton bigat tulaangan nga agistoryata no awan tilakad mo, Maray. Tulungan nak mananang. Ay nawaw. Agasam manday ta ginatang mo, anak ko. Ginulpeg. Tapno adda ti abastutay ti makalawas nanang. Sigurado adakkel ti binayada, manak ko. Siyempre inbirok ko nanang. Dakkel samot ti susweldwam iti online at trabahom. Sakto lang nanang. Nagadumo nga minti inyawid mo, anak ko. Italaeng akasta. Di wala tanis istoryaan iti sa bala tao nanang. Taapay. Ay kwa. Narigatan no panunutin da para magkayong nanang. Ay, mo't kit di may mayaten ti agulimag. Wana. Narigat no apalan da tayo nanang. Amangan no sa anak tong agswerte. Naggapuan nyo tatapasyo? Ay, nagapo ak iti pangkag mi, unyok na kong. Dumagas kayo pa yung ti balay. Tag-shot tayo. Ha? Ag-shot tayo ko na. Ada ginatang kong arak, tata. Ay, pasensya ka unyok. Saan amabalin ang makiinumak ita? Kaabagan no kumaro ti an-anayak. Agungit nila nam Adela. Ay nawaw, sayang mo tata. Karni ti baboy ti pulutan ta ko ma. Enton ba minsan tulaengan? Amo kong tata. Ay, nawa. Ano ti among? Urayan na. Taikan kayo ti may nga buting arak, tata. Inuman yung tulaengan, ijabalay yaw. Nay. Apay ka di, bakit? Ay nawaw. Agindi di ang muka pa'y laang si ka, pasyaw. Anya ten sangpot mo ang nakabutay. Arak day ta, sang ka day? Wan, bakit? Di mo't imbagak kang ka nga isardang mo ti panagin inumaw. Apay ayaan natang kanti ulaw. Ay, kinapudno na. San asak tigi matang iti arak amakit kita? No saan mo ag ginatang, nangalaam nga raw, pinidot mo di tadalan. Ay, saan? Bakit?
Intod ni unyok ti arak ang makikita. Ay, di nakman ululbudan. Puno ti ibagbagak bakit. Kaya't na ngamin nga agsat kami. Masanak kay manugot. Taamangan no kumaro ti an-anayag. Kan amangan noong tanak. Salod-sodak ni unyaw. Sige lang. Anya ti aramidak, numapanagnekak nga agululbud ka. Sika matanti makaamu ah. Apay aparigatan nakpailaang agpanunod. Kat pudno ti ibagbagak. Saan ko aginatang ti arak ang makitkitam? Bakit? Ti anak mo mamit ti pagsaritaan ta, Mariwilda. Apay ti anak ko, Maray. Kasla saan mo't ang maibusan iti kwarta, Maray. Kasanumot ana ibagam day ta, Maray. Wen tainikan na iti arak nila kay ko idi na minsan. Ay nawaw, inikan na iti arak ni Pasyo kunam, Maray. Wen, Maray. Adda pay laang dito iti arak nga inted na. Ay una yun. Nilakay mo pa'y laang matinikan na. Wen nga raw, saan kumot ang makasarita iti personal ti anak mo, ta saan meten nga umay dito yung istorkaw. Wen ta ijay sentro ti paggatgatangan na kadagiti masapsapol may Maray. Anya nga tati trabaho na, Maray. Di namot ibaga noan niya. Saan mo siguro nga illegal niya? Saan mo't siguro, Maray? Adda pa nagtalek ko iti anak ko. Agsarita taman pa'y unyaw. Ay no, makaturturog ako nanang. Agtugaw ka tanapatag ti pagsaritaan ta. Manya day jaya nanang. Mas daawon dagiti kalugaran tayo. No pangalalaam iti kwartam. Takasla di ka kano maibibusan. Ay nawaw. Apay akas tati katawam. Bayaan nyo idangag panunod nanang. Kita man ti online at trabaho nga ibagbagam. Saan naman bali nanang? Na, apay asaan amabalin kat inaanak mo. Tama nga numailawan kayo ang mga istorya kadagiti kalugaran tayo. Di maamuandan ti pagkukwarta. Umadunto ti kakompetensya lukas dyalag nanang. Naimbaga bigat yaw nana Adela. May sakilo akarnit baboy man. Sakbay nga ited ko tigat-gatangam. Adaman pa'y kayat ko ang maabuan unyaw. Anya ti kayo ang mamuan nana. Pudno kaday nga inikam ni tatampasyo iti arak idi na palabas alawas. Nana, apay ka din. Sigurado ka? Mo't nana. Ininom na ka din? Saan pa'y? Indulin ko ti arak. Ay no, apay nga indulin nyo nga eh. Wala, taamumot ni tatam apasyaw. No adda ti arak, saan na nga amo ti agkontrol? Ang mga nukumaro ti an-andayon na. Masapul na sa guys sa asyat mo kasta nana. Mayroon gayam. At iti ba ti karni agat katangat. Awan ti 500 mo di taaya. Awan nga min ti suklik dito, oy. Awan nana. Buo asa nga ribo ti adda. Kita amanday to, oy, pasyo lakay. Kwarta mo dito, bakit? Way, ngam kasla piki mo. Piki? Way, kita am nga min aday bag-a. Kita am dagiti tao na. Kasla piki asana. Unay kan pasyo. Kasla piki asaan mo't nga ibagbagam dita. Isubad bakit? Kasla pudno a kwarta. Ang numingmingam anaimbag. Kat kasla saan gayam? Asino nga tati pagdamagak aya. Ni LV aka nakanta. Amagan numatulungan na ka. Taglakla ko mo't dayjay palengke. Ayuwan anya. Mapanak man nga agpaiso iti ayan na. Ang mga nudyak amo piki gayam ti kwarta nga imbayad dayjay nga unyok. Sa nga ribo pa'y mo. Anya ti ibagam, Auntie Adela? Kita manupod no wino piki daytoy a kwarta kaanakan. Agdwa-dwa ngamin kaanakan. Adamot mani detektor ko dito, Auntie. Nangalaan nyo ngay iti dayta a kwarta. Imbayad ni unyok kanya kaanakan. Sigurado kayo kadi ani unyok tinaggapan dayto a kwarta, Auntie? Wan,
Isulaang matinang ibayad iti buo asa nga ribo itang aldaw. Sige, mudtoy nga rod takitaan tayo no peke wano saan. Madanaga na ngamin kanakan. Sa nga ribo pa'y mudayta. Ay nawaw, pudno ti atap yun ti. Peke ti kwartang imbayad na kada kayo. O, agsilsilaw ngam ne, kitain nyo ti tao na. Ikumparayo iti pudno asa nga ribo. Isyo mo lagayam Kasla pudno mo ngamin no kitkitaan. Kasarita yun ni Onyok, anti. Kasukatan na dayta. Dakas ti kastang aramiden na. Buludan nyo matlaang to'y money detector ko. Tapno makasigurado kayo. Ang mga nupeken to matlaang ti isukat na. Anya ti imbaga ni Elvi, bakit? Peke ti kwarta nga imbayad dayjay nga unyok lakay. Ay naw, sa nga ribo pa imot. Dayta nga rod lakay. Naimbaglaangan ata isulang tigimmatang asa nga ribo ti kwarta na itangal daw. Eh kasarita ma, ibagam asukatan na ti peke nga imbayan na. Wan lakay. Anya nga ito naka-eko ba nganyawin mo? Money detector. Kasya pulak daytaw. Tanay. Agraira man ang dagiti managdakdakas ang mga aramat iti peke a kwarta. Ada ni Onyok di tabalayaw, Mariwilda. Adamot maray, apay ka day. Kaya't ko kumamakasarita, Maray. Ay nawaho, apay maray. Anya ti basol ti anak ko kan ka. Peke ti kwarta nga imbayad na kanyak, Maray. Anya, peke ti kwartana. Wain, Maray. Ay naglukon day di ataaw. Sa nga ribo pa'y mo ti kwarta na. Naimbaglaangan ta isunalaang ti sa nga ribo ti kwarta na iti dayjay nga aldaw. Ay naglukon day di ataaw. Day tagayam ti sikreto na, no apay asaan a maibusan iti kwarta. No nangalaan na nga tamot kadagiti peke a kwarta na. Sukatam ti kwarta nga imbayad mo kanyak, unyaw. Kurta kaya mo day tanana. Si kala ang tigimmatang asa nga ribo ti kwarta na, iti dayjay nga aldaw. Isu nga amaw, asi ka tinaggapuan da ito a kwarta. Ay, kwa na. Kita PK, saan ka day? Naggapuan dagiti PK a kwartam, Ay, saan ko kurta day tanana? Amangan no tis-tistingan daklang. Tis-tistingan mo nga ibagbagam. Sukatam day tawi, no di mo kayat adumanon iji barangay hall, ti kalukwam. Awan pa'y kurta kita nana. Bukas ta nga raw, ilistak pa'y laang. Ikan ka iti makalawas, apawayway. Agbayad ako nana Adela. Nasaya at mag, tanalagip mo ti agbayad. At iti bayad ko. Di ka pa'y pumampanaw, takitaan ta, no pudno mo laang ti kwartam. Ay no. Saan apay kita ita? Imani detektor ta, tapno siguradaw. Saanin ang masapul nana? Kasapulan nga raw, tapno makitam. Kitaan nyo Pudno asang aribo dayta ko naktumag. Oston di mon ulitan, tikas ta nga aramid maw. Wan nana. Makonsensya kamit kaasi dagiti tattao alukluk wow. 3 kilo man abangos LV. Kita agpay ti kwartam aon nyo. Ang mga nupeke kit diti, bayad mo kanyak. Ay no. Api ang kastamo ti panagsasaong kanyak. Among nga ado ti tao. Ay sorry na-offend ka. Maisubli ka diti surim iti panagtalagta kanyak. Kaya't ko lang ti makasigurado, tanarigat ti agtalak ita apanawon. Saan ko nga intensyon ti mangibabain kan kanya? Naa. Kat erwar mo na ti kwartam takita agpay. Saan ako nagumatang? Mangibabayin kamot launay. Saan mat siguro adakas tag sa ludsod? Narigat ti mabiktimaan niya. Makapaon ganas ka mag. Sa anak to nagumatang kan ka? Saan yung napulos? Uray putan! Kontrabida tayo dyan nga ilbina na. Apay ni Elvey. Matiti pa nagsasaunay tayo. Imbabay naklaunay mo ti palengke. Ay nawaw. Anya ti imbaga na apagpupudutan ti ulom aya. Nagsasaw kat kaslapeke ti kwartak. Uray saan mo? Kaya't nala siguro ti makasiguradaw. Kaya't nalakit di ang maibabay na kisukas day. Di mo ida mababalaw no kastadakan ka. Aramid mo mat nga mintikas jay.
Aramid mo timang loko iti padam a tao. Kaasimat dagiti tattao alinuklukom unyo. Nagbalbaliw ang muto, nanang. Uray nagbalbaliw ka. Saan amabalin apilitom ida nga agtalak manenken ka? Day talaang, timbagam. Unanti, ngam kasta unay ti unget na kanyak. Naa, Ipagarup na adakis ti intensyon ko. Uray kayat ko laang mati makasiguradong. di mon panunutan day ta. Tinapatag kat saan ka nagpalukaw. Unanti, madilang amin tiriknak takas di pailaang ti panagsasauna. Guilty laang day jay. Isu akas ta ti reaksyon na kaanakan. Ayun gaya man ti utang na ngay kada kayo, binayadan nan. Wine, nagbayadan. Nasaya at matnukas na ante. Saan ang nagliba? Saan ang makapaglibak day jay no siyak ti kasarsarita na. Ta sa anak nga agsao no sa anak asigurado. Asukar man, Tata Pasyo. May sakilo. Wan, Tata. At titibahid ko. Unaan kayon. San apeke ti kwartak, Tata? Ang mga naramidon yung mat kanyang tikas tinaramid ni Ilbi akana kanyaw. Saan mo titi? Nasayat mo no kasta, Tata. Makapasair mo't ngamin tikas jay. Nasakit nga agpaiso, ngum adamat lang ti basol mo. Amok day ta, Tata. Di ka gamin agaramid iti kalukwan Di mo gundawayan ti padam a tao na kong. Saan ko matim nga inulit, Tata? Rumbang lang nga kasta. Awan tinasaya at apagbanagan ti tao aman ang gundaway. Mabit lang, ta isupot ko ti asukar agad gatangam. Ay, nawaw! Pilian tayo ti husto adalan. Saan tayo agundawayan ti pada tayo a tao. Laglagipan tayo at ti pananggundaway iti pada tayo a tao ket mangipaay iti pakaybabainan. Saan man nga ita, ngam kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.